Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelang pute neli channel subscribe tha don atum. Ya, ya, subscribe ke nangso. Ne inut ejangpi lover nang dover ne sengve aphar. Kachingthang nanglek roi jangsai. Ejangpi nangphan si nangkangbai. Lalo pini video abangke nanglitum thumbnail kelang pen chini-ikpo. Ejangpi lover pu video ningkan kimi arni si klang-ikpo don atum. Lasi nanglitum sitame langdun-iknon. Arni Keme Production alongsi mo klang-ikpo. Lasi neli sitame chonghong-ikkoklo don atum. Athema neli ta ejangpi lover lalo. Lasi kelun abangphu abangpi amen neli nangthan-ikpo. Kelun abangke akehai Binong Timung, lapen akehai Boronson Terang, lapen akehaipi Serlin Beypi, labang kethomsi ejangpi lover pu alun abangke lun-iklo don atum. Lapen actor actress abangke akehai Biphu Teron, lapen akehai Prince Ronghang sitame do-ikji, lapen akehaipi Mirmili Hansepi sitame do-ikji. Lapen lyrics abangke akehai Longbir Terang, la alangli si tokpon-iklo lyrics abangke, lapen producer abangke akehai Mongol Sing Ronghang, alangli si producer-iklo. Lalo don atum, neli sitame lasi ekdom chonghongkoklo ejangpi lover pu a video. Athema neli ta ejangpi lover pina lalo. Lasi ningkan kimi arni abangke langlong-ikpo. Lasi ning cheparong rarap nang ejangpi lover do-an. Lasi non abangke ejangpi lover do-an ke labangso video kadokave ta share lap nangpo don atum. Lasi pini video ke la-an avelo don atum, labangso video jongsi langmesen pute like, share, comments pi-ik tha. Kardom.